pulang kerja udah disambut hujan. Oke. Posisi sekarang adalah di Sunter, tepatnya di Sunter Agung. Kerja, cuacanya hujan. Semoga tidak makin deras. Oke. Ini mesti hati-hati kalau hujan, jalanan licin. Saya pulang kerja dari Sunter menuju Ujung Menteng. Ujung Menteng itu katanya Cakung. Kecamatan Cakung. Perbatasan antara Bekasi dengan Jakarta Timur. Lokasinya sebelah Harapan Indah. Ini tapi di sini udah hujan.
Sekarang belok kiri, belok kanan, sorry. Ini jalannya menuju Kelapa Gading. Bagaimana rasanya bawa motor pada saat hujan-hujan begini? Ternyata di sini hujannya lumayan berat. Udah mulai ada genangan nih. Sekarang sudah di jalan depan mall.
Nation.
sekarang kita sudah di Kelapa Gading. Sudah menuju Sedayu City. Oke. Nah, kita ambil atas sebelah kanan, kita menuju Sedayu City. Ternyata di sini belum hujan. Tidak hujan. Di depan ini adalah